Hommikust. Täpselt nii, nagu mul selja taha on näha, täpselt nii on ka need esimesed 40 minutit välja näinud. Motivatsioonisirged jätkuvad. Tänaseks lubatakse vist peaaegu 32 kraadi, kuigi hommik on küll natukene külmavõitu, aga kohe, kui päike sealt künka tagant välja tuleb, siis läheb jälle normaalseks ja edasi läheb soojemaks. See motivatsioonisirge jätkub, ma arvan, veel 5 kilomeetrit, siis tuleb üks külakene, mis on siis jalutuse teekonna pikkuse mõttes 9,8 kilomeetri peal. Ja pärast seda tuleb 18 kilomeetrit sellist ala, kus ei ole ühtegi küla vahepeal. Ehk ei tea, mida mööda või milline see maastik seal välja näeb. Kuna ma eelmises kohas sõin ka hommikust, siis tõenäoliselt ma panen lihtsalt sellest esimesest külast läbi ja teen see 28 kilomeetrit ühe jutiga ära. Ja siis selleks ajaks vaatab, mis see kell on, kuhu ja kuidas edasi. Ja tõenäoliselt jääb see tänane kilometraaž ikkagi sinna 35 kanti. Ja siis vaatame, mida ma näen või millest ma mööda jalutan, et millest õnnestub filmida. Täna võib-olla prooviks rääkida natukene vähem, sellepärast et need 40-minutilised videod on päris kerged tekkima ja kõik see loomulikult võtab ka aega, see kokku panna, ümberkopeerimised ja samamoodi ka nende videode vaatamisel, et see 40 minutit igast päevast on ikkagi suur tükk. Aga igal juhul alustame siis tänast päeva ja vaatame, kuidas läheb, kuhu välja jõuame, mida näeme, mida kuuleme ja keda kohtame. Olen nüüdseks 1,5 tundi jalutanud ja saan öelda, et mitte midagi ei ole muutunud. Kõik on täpselt samamoodi. Täpselt samasugune tee, mille peal ma kõnnin. Täpselt sama asfalttee. Ja täpselt samasugused põllud nii sealpool kui ka sealpool. Ainukene, mis nüüd vaheldus pakub, on linn, mis on seal kaugel eemal. Mõtlesin, teeme ikkagi seal erinevalt varasemal öeldud teepausi, sest nagu ikka hommikuti mul on vaja see YouTube'is ära lõpetada. Ja siis tõesti järgmised 18 kilomeetrit on vist jälle ootamas üks suur motivatsioonisirge. Kohe siin tee peal on jäänud üks kohvik. Lähme vaatame, võtame tee ja mingisuguse sajatuse omal. Seekordseks saagiks jäi siis jälle tee. Ei tea, mis teema see sellega on, et nad sellistest kuumadest klaasidest serveerivad, millest ei saa isegi kinni hoida, millel sanga pole. Ja siis mingisugune saiakraam. Kokku läks 3,30. Ma arvan, et see on see kirik, millega on seotud üks lugu pullidega. Kuigi ma ootasin, et need kujud on suuremad, aga ma ühe ukse pealt leidsin. 2 sellist. Ja see lugu siis peaks olema selline, et kunagi ammusel ajal olid siin olnud keegi moorid võimul ja siis nad olid iga aasta käskinud sellest kristlasest linnavalitsejal või usujuhil või kes iganes ta siin oli, anda neile 100 neitsit. Ja siis inimesed olla palvetanud, et see suur õudus läbi saaks ja siis olla pullid või karipulle
kõik need moorid linnas selle suure palvetamise peale välja ajanud. Selline lugu seoses siis selle kirikuga ja nende pullidega. See linn oli keskajal väga jõukas. Siin elas kokku üle 10 000 inimese, mis on tolle aja kohta päris palju. Ja siin oli olnud vähemalt 14 palverenduritele suunatud haiglat. Linnast välja minnes motivatsioonisirged jälle jätkuvad. Nii kaugele kui silm näeb, on tee sirge selja taha vaadates täpselt samamoodi. Ma arvan, et viimased 10, üle tunni aja kindlasti on läinud mööda seda sama kruusateed. Ja võib-olla kõige sobivam paralleel, mida ma oskan tuua, on kui jalutada mööda vanu raudteerööpaid, mis on siis üles võetud ja seesama tee, mis on olnud, on ära pinnatud, kaetud kruusaga ja siis ongi selline sirge, hästi pikk tee. Väidetavalt see tee, millel ma jalutan, peaks olema vana taastatud Rooma-aegne tee. Ma ei oska siit küll oma silmaga kuidagi aru saada, et see oleks eriline. Minu jaoks on tegemist täiesti tavalise kruusateega. Aga on nagu on. Siin 8 kilomeetri peal, ehk siis umbes poole peal, on üks paarikene, kus saab siis rahulikult istuda ja mingisugust võiksi ja näksimist omale tellida. Et seal giidiraamatus on kirjas, et võib-olla on, võib-olla ei ole, on toiduauto, aga see oli küll nüüd natukene midagi enamat. Aga mina igal juhul seal peatust tegema ei jäänud. Täna on eesmärk jälle pigem koguda kilomeetreid, kui siin lihtsalt mugida ja süüa. Ehk et siis puhkan alles järgmises linnas ja teen see 18 kilomeetrit, palju seda siis nõmedat sirget on, ühe korraga ära, siis on see tehtud ja siis saab vaadata, kuidas edasi. Kes oleks võinud arvata, et kõige huvitavam muutus, mis sulle pika aja silma jääb, on see, et minu paremal käel olev põld on küntud ja siin ei kasvagi mitte midagi. Sellepärast, et siiamaani on kõik olnud endiselt same. Sama tee, sama sirge, rohelist kraami kasvab vasakul käel ja rohelist kraami kasvab paremal käel. Ja ma arvan, üks viimase tunni aja veel üks sükene teistsugune asi oli üks teeületus. Asfalttee oli vahepeal ja siis see oli täpselt samamoodi värskendav nähtus nagu see küntud põld, mis seda kõvasti välja öeldes ma tean, et kõlab totralt. Aga selline see üksluisus siin praegu on. Natukene vaheldus pakub ka selline varjualune, mis on siia ehitatud. Sest ilmselt see ikkagi kuumal suvepäeval, nii nagu on praegu, sellist kosutamisvõimalust on inimestel vaja ja see on hea, et selline võimalus siin ka olemas on. Et siin küll ei ole vett, siin ei ole süüa, aga kui sul on endal midagi kaasas ja tahad lihtsalt kohta, kus maha istuda, siis see on just täpselt paras, sest muidu puhata tahad, siis vali siin tee ääres omale koht, kus sa olla soovid. Sest ega siin istumisvõimalustega just liiga palju priisata ei ole. Siin on midagi, mida pole ammu näinud.
selja taha jääb küngas. Ma arvan, et see on viimase... täna ma ei ole kindlasti ühtegi näinud. Ma arvan, et eile poolest päevast samamoodi mitte, et kõik on olnud võrdlemisi lame. Ja nüüd me ei näe, mis siin teisel pool on. Ma arvan, et see on see, mida mõeldakse selle meseta all, kui räägitakse sellest üksluisusest ja pikkadest sirgetest. Et kui see küngas juba elevust tekitab, siis see on ka mingi omamoodi väike märk. Nii nagu ikka tulevad siin need külad nii, et neid ei oska oodata. Nägime kaugelt küll seda torni, aga ei arvanud see, et see küla siin samas on. Igal juhul linna tulles vaatab kohe selline söögikoht, mis on vasakut kätt. Ja ei hakanud kaamerat sel hetkel enam välja võtma. Igal juhul üks väike jäine Coca-Cola, üks burger ja nüüd on siin pool tundi jalgu puhatud ja nüüd on pärast siit edasi minna. See tõenäoliselt töötab ainult võrdlemisi tuulevaikuses, aga veel praegu on väljas 28 kraadi. Päike paistab peaaegu lagi pähe, siis ma olen isegi natuke uhke oma kaadervärgi üle. Nimelt mul on kaasas vihmavari, peaasjalikult sellepärast, et ma saaksin filmida ka siis, kui vihma sajab. Aga teine põhjus oli just nimelt selles samas, et oleks mingisugustki varju, kui päike lagi pähe paistab. Ja esimesed mõned 100 meetrid ja tundub, et töötab. Et kuklasse hoiab ikkagi väga palju tulevad päikest ära. Iseasi, kas see kaadervärk ka mingisugusele tuulele vastu peab. Praegu ta enam-vähem püsib. Ja jalutame edasi. Täpselt ei tea veel, kui palju või kuhu. Aga jalutame kõigepealt tunnikese ära, võib-olla 1,5 ja siis vaatame, mis võimalused meile ette jäävad. Maastiku mõttes ei ole palju muutunud. Endiselt on lõputuna näivad sirged kruusateed. Ühel pool on põld. Teisel pool vahelduseks on siin küll autotee vahel, aga samamoodi põld. Ja ma julgen küll öelda, et alates täna hommikust saadik ei ole olnud mitte midagi peale sirgete. Võib-olla on olnud mõni üksik selline väike kurvikene kuskil, mis aitab seda suuna korrigeerida, aga laias laastus on ikka ainult otse ja otse ja otse. Ja temperatuure lubab ka kuni 31 kraadi, mis peaks nüüd siin, kell on 1:30, kohe kätte jõudma. Õnneks on selline väikene tuuleilm, mis seda talutavana hoiab. Aga jah, siis huvitavatest inimestest keda kohantelen, ennem rääkisin ühe ameeriklasega, kes töötas eelmise Bideni valitsuse ajal siis Valges Majas ja oli siis vastutav igasuguste poliitiliste kohtumiste kokkuleppimise ja kalendrisse sobitamisel presidendil siis. Ja kui poliitiline olukord muutus, siis nad kõik said loomulikult sealt suuska, sellepärast et vahetus poliitiline partei. See tähendab ka seda, et vahetusid enamus kõik Valges Majas olnud töötajatest. Aga ta ütles, et need, kes seal Washingtonis elavad, on juba selle asjade käiguga ära harjunud. Ja nüüd tal siis ongi vaba aega, jalutab siin ja siis mõtleb, et mida ta järgmised 5 aastat enam-vähem teha tahaks.
ja olen siis jõudnud oma tänasesse peatuspaika. Kokkuvõttes tuli kilometraažiks 39,4. See tegelikult ei olnud nii planeeritud, aga mingil hetkel sattusin kokku 2 kutiga Taanist ja siis nemad tegid 40 kilomeetrist päeva ja läksid siit veel edasi. Ja siis ma mõned väiksemad alberged jätsin vahele. Sellest vihmavarjust nii palju, et see mingi aeg töötas ja eks ta selle päikese vastu ka mingil määral aitas, et selle all sai täitsa olla ilma nokamütsita, ei põletanud ära seda kukalt, aga ikkagi ei ole võib-olla nii mõnus sellega jännata, et ta seda kasutamist ära vääriks, sellepärast et iga sammuga see natukene liigub ja võbeleb. Siis tänasest majutusest nii palju, et tundub, et lood lähevad keerulisemaks. Need samad taanlased, kellest rääkisin, helistasid 4 erinevasse kohta ja kõik olid täis ja seda kella 2. Täna olen siin kuulnud mitut helistamas ette homseks ja ka öeldakse, et on täis, et seal kuskilt Lyoni kandist pidi see asi minema veel huvitavamaks. Ja täna tulin mina siia albergesse, öeldi, et kohta ei ole. Valida on siis kas diivan või telk ja ma siis valisin telgi. Ma ei hakanud riskima sellega, et äkki järgmises kohas pole midagi. Ja ega mul selle vastu ka otseselt midagi ei ole, sellepärast et vähemalt üks pluss on see, et keegi ei norska. Ja võib-olla ma siis teen üldse varasema alguse, sellepärast homme on 2 varianti, et kas oli 22 kilomeetrit, 27 kilomeetrit või siis 40 kilomeetrit. Et see 22 tundub vähe, 27 nii ja naa ja sõltub, et kas seal kohti on. Et ma võib-olla teen seda 40-st, et kui mul siin telgis mingi 3 aeg uni ära läheb, siis ma täitsa kaalun, et ma pakin oma asjad kokku ja panen sealt minema. Praegu aga on saamas kell 7, algab siin see community dinner, ehk siis 14 € eest saab 3 käiku. On esimene, see varieerub, mis seal on, et kas on tasub mingi puuviljasalat või midagi natukene kergemat. Siis teise käiguna tuleb midagi toekamat ja siis kolmandaks on magustoit. Et sööb selle ära ja siis vaatab edasi, panen selle veel siia varasemalt tehtud video lõppu ja siis nii on. Ja ma näitan siis veel siit ka oma telki ja seda alberget. Et see on siis koht, mis mulle siia tee äärde jääb. Siin on istumisalad selle kohviku jaoks ja siin samas alberge kõrval. Ja seal on siis näha minu seda sinist telki. Vot, aga praeguseks siit lõpetame. Homme on uus päev. Vaatame, kuidas siis läheb. Tõenäoliselt on tegemist samasuguste motivatsioonisirgetega ja üksluise maastikuga. Tõenäoliselt hoiame video lühema. Elame, näeme. Tšau!